nama amanan malayag kakoy ko karusonan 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 nama nama amanan malayag kakoy ko karusonan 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 nama nama amanan malayag kakoy ko karusonan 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 nama nama. So if you want mag-igsonan nga ang himaya sa Ginoo magpabiling sa itong mga kinabuhi, we should remain humble under the glory of God. So kailangan ang glory sa Ginoo sa itong kinabuhi, kita mo sugot nga mo absent ta Domingo sa pagsimba. Young people,